тоташтырмасы төшөнсә, уға ҡарата һәр халыҡтың үҙ бизмәне. Беҙҙең бизмәндәр үлсәменән ҡараһаң, Салауат Байғазин байҙар, һис булмаһа хәллеләр иҫәбенә инәлер. Элитала ҡала фатиры, дачаһы, ыҡсым ғына 2 магазины, япон машинаһы бар. Иң мөһиме, Салауаттың мөлкәте йылдан-йыл ишәйә бара. Бер нисә йыл элек аяҡ баҫҡан эшҡыуарлыҡ өлкәһендә үҙе ап-арыҡ шымарып килә. Эшҡыуар алдында торған кәртәләр байтаҡ, ымһындырғыс хәүеф-хәтәр ҙә етәрлек. Уларҙың иң ҡурҡыныстары ҡатын-ҡыҙ һәм хәмерҙер. Ҡағиҙә булараҡ был бәләләр бергә йөрөүсән. Аҡса табыуҙан бигерәк тапҡан малыңды күтәрә белеү ҙә кәрәк итә.